Ih hnoi yie hoqc dauh Janx nyei waac gorngv man of prayer, daux gaux nyei m'jangc dorn oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc, First Timothy chapter 2, verse 8. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Ih hnoi mbuo lengc jeiv hoqc taux daux gaux nyei m'jangc dorn oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie oix yiem norm-norm dorngx nyei m'jangc dorn sung jiex cing-nzengc nyei mbuox daux gaux, yaac maiv qiex jiez yaac maiv nzaeng jaax. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, heuc mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh sung jiex cing-nzengc nyei buoz. Maaih haaix dauh maaih cing-nzengc nyei buoz mbuo yiem naaiv naaic? Mv zeiz gorngv mbuo nyei buoz cing-nzengc oc. Mv baac maaih leiz gorngv mbuo zoux m'jangc dorn mienh mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, bun mbuo buoz mv duqv zoux zuiz, mv duqv baamz zuiz, liuz mbuo bun mbuo zanc-zanc daux gaux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo naaic gaax, yie hnangv nor daux gaux oc. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc gorngv, maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz oc, maaih dauh ninh nyei sai-gorx mbuo mbuox ninh, Ziouv aah! Tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Se gorngv Yesu sai-gorx mbuo qiemx zuqc Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux, qiemx Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux, mbuo gauh fatv qiemx zuqc oc. Liuz Yesu ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo yiem Matv^tai Sou da'luoqc zaang da'hmz yiemc, Meih mbuo haaix zanc daux gaux, maiv dungx zoux hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo a'hneiv souv jienv wuov wuic dorngh yaac souv jienv jaai-horngc nyei jauv-caax daux gaux weic bun zuangx mienh buatc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei m'zing, ninh gorngv ninh mbuo zingh nyeic, ninh mbuo zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic meih nyei Zaangc Diex ziouc mangc buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Naaiv gorngv taux i nyungc, maaih nyungc buonv-deic daux gaux, maaih nyungc dorngx zuangx daux gaux. Naaiv ninh gorngv taux gorngv buonv-deic nyei daux gaux nyei ziangh hoc. Meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv, hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mienh gorngv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv waac camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx duqv haiz ninh mbuo gorngv nyei waac. Maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo nyei Zaangc Diex zungv jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc. Meih mbuo horpc zuqc hnangv naaiv nor daux gaux. Naaiv yiem wuov da'juov yiemc gorngv, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun meih mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyei nyanc hopv, tov bun gaux ih hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo nyei, zoux dorngc wuov deix mienh nyei zuiz nor. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic, mv baac njoux yie mbuo leih ndutv hiuang orqv wuov dauh. Weic zuqc meih yietc liuz maaih hungh lingc, maaih qaqv, maaih njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Mv baac mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc nor, meih mbuo nyei Zaangc Diex yaac maiv guangc meih mbuo nyei zuiz. Naaiv bun cing mv zeiz gorngv mbuo guangc mienh nyei zuiz duqv Tin-Hungh guangc lorqc, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh guangc nyei mienh, mbuo horpc zuqc guangc mienh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor nyei, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Zien-zien nor meih njaaux taux yie mbuo mouz laanh mienh benx daux gaux nyei mienh. Mv baac ih hnoi lengc jeiv yie mbuo njaaux taux gorngv benx m'jangc dorn nyei mienh daux gaux. Meih waac gorngv heuc m'jangc dorn nyei mienh yiem norm-norm dorngx sung jiex cing-nzengc nyei mbuox daaih daux gaux, Zaangc Diex. Zeiz nyei, yie mbuo buoz maaih ziex nzunc yie mbuo zoux orqv nyei sic. Tov Ziouv fioux yie mbuo buoz benx cing-nzengc nyei mienh daaih, fioux yie mbuo maengc benx cing-nzengc mienh daaih, bun yie mbuo haih souv jienv Ziouv nza'hmien, haih gueic jienv Ziouv nza'hmien, haih bingx jienv yiem Ziouv nza'hmien caux Ziouv gorngv waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Zaangc Diex, yie mbuo norm-norm ziangh hoc yie mbuo horpc zuqc caux Ziouv gorngv waac. Zaangc Diex, caux Ziouv jiu tong. Zaangc Diex, mv zeiz gorngv dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc hnangv, mv baac norm-norm ziangh hoc weic zuqc yie mbuo benx Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv zanc-zanc, Ziouv nyei m'normh, Zaangc Diex, haiz taux yie mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac bun yie mbuo zaah mangc taux, bun yie mbuo mv dungx maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv. Mv zeiz gorngv Ziouv m'normh ndung, Ziouv mangc mv buatc, mv baac zuiz haih nqaeqv jienv bun yie mbuo nyei daux gaux waac mv haih taux Ziouv. Weic naaiv ih ndorm tov Ziouv fioux benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, bun yie mbuo gorngv nyei, bun yie mbuo haiz nyei, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun mienh taaih Ziouv, bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, zien nor, zien nor mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih hnyouv daux gaux nyei. Mbuo maaih hnyouv caux Ziouv gorngv waac nyei, mv baac camv nyei orqc mbuo mv daux gaux. Mbuo mv daux gaux oc, mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, lengc jeiv mbuo m'jangc dorn mienh, ninh gorngv yiem norm-norm dorngx nyei m'jangc dorn sung jiex cing-nzengc nyei buoz daux gaux. Sung jiex cing-nzengc buoz daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Yiem Ging-Sou naaic maaih ziex joux waac gorngv taux mv joux waac. Mbuo mienh nyei waac gorngv daux gaux nor, yie longc mv deix ziangh hoc gorngv taux joux waac oc. Daux gaux mv joux waac naaiv maaih eix leiz yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux gueic njiec Zaangc Diex nza'hmien. Yiem E^fe^so Sou 3 zaang 14 yiemc ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, daux gaux gueic njiec Tin-Hungh nza'hmien. Heuc Ziouv nyei mbuox oc, Singx Nzung Sou 116 zaang 4 yiemc. Nyiemc heuc Ziouv oc, Singx Nzung Sou 27 zaang 7 yiemc. Heuc jienv daux gaux, Da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang 20 yiemc. Lorz Ziouv nyei hmien fai gorngv lorz Ziouv nza'hmien, Singx Nzung Sou 27 zaang 8 yiemc. Nitv fatv Tin-Hungh, Hipv^lu Sou 10 zaang 22 yiemc. Mv gunv mbuo longc haaix joux waac gorngv fai oc, mv gunv mingh nitv fatv lorz Ziouv nyei hmien, gueic njiec Ziouv nza'hmien fai, yietc zungv maaih eix leiz gorngv daux gaux. Tin-Hungh ninh heuc sienx Tin-Hungh mienh daux gaux oc. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux m'jangc dorn oc, lengc jeiv m'jangc dorn mienh hnangv nor. Mv baac maaih mienh camv nyei oc, mbuo gorngv taux mv daux gaux. Mbuo mv daux gaux weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux. Maaih deix ninh gorngv ninh mbuo mv haih daux gaux. Mbuo haiz mienh tov meih tengx yie daux gaux deix oc. Mbuo haiz jiex mienh gorngv naaic nyei. Yesu ganh nyei sai-gorx oc, tov ninh njaaux ninh gorngv, maaih hnoi naaiv Yesu oc, ninh daux gaux jienv, mv baac ninh sai-gorx mbuo buatc ninh daux gaux oc. Yesu sai-gorx mbuo gorngv, O Ziouv aah, tov meih njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux nor. Sorng sai-gorx mbuo zungv zuqc hoqc daux gaux oc. Mbuo gauh fatv zuqc hoqc. Mv baac yie haiz maaih deix mienh gorngv daux gaux naaic baeqc waac hnangv oc. Meih haih gorngv waac, yie haih gorngv waac nyei, naaic daaih baeqc baeqc gorngv duqv mi'aqv. Weic naaic mbuo haiz mienh daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuo haiz mienh kungx zunc Tin-Hungh hnangv oc. Heuc Tin-Hungh zoux naaiv, Tin-Hungh zoux wuov hnangv, mbuo mv buatc taux gorngv caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac haaix nyungc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei mouz deic naaic, mv zeiz gorngv mbuo nyanc hnaangx daux gaux, mv zeiz gorngv mienh butv baengc mbuo daux gaux, mv zeiz gorngv mienh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc daux gaux. Mv baac yie gorngv nyei leiz naaic, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv. Daux gaux naaic mv hiuv duqv hnangv nor gorngv oc. Zien-zien nor yaac i bung jauv lorqc. Daux gaux naaic daaih longc mbuo nyei waac caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaic hnangv nor oc. Maaih mienh gorngv, yie naaic mv maaih waac camv taux Tin-Hungh gorngv aqv. Sorng meih haih gorngv waac, meih maaih jiu tong caux Tin-Hungh, meih horpc zuqc maaih waac camv caux Tin-Hungh gorngv waac nyei. Meih maaih meih buangh zuqc nyei sic, maaih meih qiemx zuqc nyei sic, maaih meih laengz zingh nyei sic, maaih meih zuqc ginv nyei sic, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong naaic, mbuo maaih camv nyungc gorx zuqc caux Tin-Hungh gorngv taux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv horpc zuqc maaih haaix nyungc gorngv mbuo mv caux Tin-Hungh gorngv taux. Caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, mv gunv hnangv nor baac fai gorngv daux gaux nyei waac naaic oc. Daux gaux naaic mv gunv mbuo daux gaux ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor zoux oc. Maaih deix mienh mbuo zueiz jienv daux gaux. Maaih deix mienh mbuo souv jienv daux gaux. Maaih deix mienh mbuo gueic njiec daux gaux. Maaih deix mienh mbuo buoz naaic mbuo piqv jienv daux gaux. Maaih deix mienh mbuo buoz sung jienv daux gaux oc. Mv gunv gorngv maaih deix mienh mbuo longc gueic jienv cing-mborqc, mv gunv maaih deix mienh nqipv jienv m'zing. Maaih deix mienh lungz jienv m'zing fai oc. Mv gunv gorngv yiem buoqc zaangc nyei dorngx daux gaux fai yiem gen daux gaux fai gorngv niouv jienv cie daux gaux fai mv gunv hnangv nor baac oc, mv gunv mbuo zoux fai mv gunv lungh ndorm zanc mbuo daux gaux, lungh aanx zanc mbuo daux gaux, lungh muonz zanc mbuo daux gaux, mv gunv hnangv norm ziangh hoc, jienv naaic, jienv naaic hnangv nor, jienv naaic mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux mbuo nyei Zaangc Diex jiu tong. Mv gunv lungh ndorm lungh muonz lungh zanc, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix norm dorngx, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc sic, mv gunv mbuo piqv jienv fai souv jienv fai zueiz jienv fai nungx jienv m'zing nqipv jienv m'zing oc, jienv jiex naaic mbuo zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo daux gaux. Liuz mbuo yaac zorqv ziangh hoc daaih oc, muangx Ziouv nyei waac yiem mbuo doqc Ging-Sou. Mv deix i nyungc naaiv zuqc dongh dangh oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo kungx daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh gorngv waac hnangv, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mbuo haiz maaih deix mienh oc, mbuo haiz ninh mbuo gorngv waac gorngv waac gorngv waac hnangv mv baac mv muangx. Maaih deix mienh muangx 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 hnangv yaac mv gorngv. Mv baac naaic aengx zuqc mingh i bung nyei aqv. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac yiem mbuo daux gaux. Mbuo muangx Tin-Hungh oc, Ging-Sou naaic mbuo muangx Tin-Hungh waac. Liuz Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo muangx naaic weic mbuo doqc Ging-Sou naaic i nyungc naaic zuqc hnangv nor mingh mingh daaih daaih nyei. Nzunc baav mbuo bun ziex nyungc oc, zoux haaix nyungc hnangv naaic mienh zoux haaix nyungc daux gaux hnangv nor naaic. Yie hnamv daaih nor, nzunc baav naaic mbuo bun ziex nyungc nyei daaih nyauv jienv mbuo. Maaih ziex nyungc zorv jienv mbuo, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo mv maaih qangx, mv maaih ziangh hoc. Yaac hnangv nyei maaih ziex nyungc dangv jienv bun mbuo caux Zaangc Diex mv maaih jiu tong. Mbuo mv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac oc. Liuz weic zuqc mbuo mv zorqv ziangh hoc, weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc jauv nyauv fai mbuo mv kungx gau fai. Se gorngv mbuo mv kungx gau daux gaux nor, mbuo gauh fatv qiemx zuqc daux gaux, weic zuqc mbuo mv kungx jiex ndaangc mingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv baac daux gaux jauv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv longc ziangh hoc nor, mv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, mv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac, mv longc ziangh hoc muangx Tin-Hungh waac, mbuo jaa mv zoux nor, mbuo jaa guangc nor, mbuo jaa leih go Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei, mv daan hnangv mbuo jaa guangc guenx, jaa oix guangc, Jaa mv daux gaux, naaiv naaic fih hnangv, jaa mv doqc Ging-Sou mbuo yaac jaa mv doqc. Jaa mv daux gaux mbuo yaac jaa hnangv nor. Mv baac mbuo zoux guenx mbuo yaac aengx jaa oix zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Sorng mbuo doqc guenx Tin-Hungh waac naaic mbuo doqc mv gaux orqc, yaac haih oix doqc. Caux Tin-Hungh gorngv waac naaic haih gorngv gaux yaac oix gorngv. Mv baac sorng mbuo mv caux guenx wuov deix naaic mbuo haaix mv oix zoux. Jaa guangc guenx jaa hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv zuqc mienh gorngv orqc, mbuo ganh nyei maengc, yie ganh nyei maengc hnangv nor, dongh wuov mbuo ziangh hoc orqc, dongh yie jorm hnyouv yie lorz Tin-Hungh waac dongh hnoi naaic, jaa doqc haaix zanc mv gaux, jaa haaix zanc norm-norm ziangh hoc mv dingh liouh nyei, haaix nyungc buangh zuqc haaix nyungc sic, mv daan gorngv buangh zuqc sic haic, maaih haaix nyungc caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong, mv zuqc nqimh m'zing orqc, mingh mingh daaih daaih mbuo caux Ziouv, janx nyei waac gorngv caux ninh jiu tong nyei. Mbuo jangx taux mbuo buangh zuqc sic jangx taux Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Mv baac zorqv mbuo leih go Tin-Hungh ziangh hoc naaic, mbuo mv hnamv taux yietc hnoi jiex hnoi, yietc muonz jiex muonz orqc, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei sic. Weic naaiv orqc, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei mienh mv daan gorngv caux ninh jiu tong weic mbuo qiemx zuqc, mv baac mbuo caux ninh jiu tong weic mbuo hnamv ninh. Naaiv hnangv nor, daux gaux naaic biux mengh taux mbuo nyei hnamv. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh orqc, gorngv taux daux gaux nyei m'jangc dorn orqc, mbuo gorngv taux daux gaux nyei m'jangc dorn, mv baac bun taux zungv jiu-baang mienh. Mbuo hoqc mangc gaax zoux haaix nyungc mbuo daux gaux. Naaic mbuo mienh waac gorngv daux gaux mouz deic, zoux haaix nyungc mbuo daux gaux orqc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux orqc, daux gaux nyei nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv haaix nor. Mbuo buatc sai-gorx mbuo gorngv njaaux yie mbuo daux gaux maah! Mbuo mangc gaax mienh daux gaux naaic hnangv nor daux gaux. Liuz da'faam nyungc mbuo buatc taux m'jangc dorn daux gaux naaic, mbuo buatc taux ninh nyei qaqv hnangv nor, daux gaux nyei qaqv hnangv nor. Mbuo yaac oix buatc mengh nyei, daux gaux qaqv mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv zeiz dongh yiem mbuo nzamc nyei jauv. Daux gaux nyei qaqv naaic yiem mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong. Naaiv bun mbuo mangc cing nyei hnangv nor oc. Haaix zanc mbuo, naaiv naaic yie norm hoc-dauh naaiv jienv gorngv zoux hnyouv oc, gorngv taux gorngv daux gaux m'jangc dorn. Haaix zanc gorngv mbuo jiu-baang naaic lauh lauh mbuo maaih gapv zunv daux gaux oc. Heuc mbuo daux gaux nor, gapv zunv daux gaux ih muonz oc nor, buatc m'sieqv dorn i gouv oc, m'jangc dorn yietc gouv hnangv. Mbuo m'jangc dorn oc, mbuo zoux bieiv dorh jiu-baang, dorh mbuo biauv zong mienh zeiz hnangv. Mv baac zoux haaix nyungc buatc gorngv douc jienv jiex mbuo zuqc zoux nyei, buatc yietc gouv m'jangc dorn daaih hnangv. Liuz i gouv m'sieqv dorn zoux haaix nyungc hnangv nor, buatc gorngv heuc doqc Ging-Sou nor, buatc i gouv m'sieqv dorn, yietc gouv m'jangc dorn. Naaiv mbuo hnamv daaih gorngv yiem mbuo ganh jiu-baang fai oc? Weic zuqc mbuo zoux m'jangc dorn mienh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh waac gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong naaic haaix nyungc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo hoqc taux oc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei hoqc taux gorngv daux gaux nyei m'jangc dorn oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mv nyungc m'jangc dorn naaic hnangv haaix nor. Daux gaux nyei m'jangc dorn naaic hnangv haaix nor oc. Da'yietv oc, mbuo mangc gaax zoux haaix nyungc mbuo zuqc daux gaux fai gorngv daux gaux nyei mouz deic, mbuo buatc cing yiem Yesu njaaux nyei waac. Dorh jang mbuo doqc ndaauv nyei mv deix waac naaiv, mbuo buatc taux Yesu njaaux naaic mengh nyei yiem Matv^taai Sou 6 zaang oc. Da'yietv oc, daux gaux nyei mouz deic fai gorngv zoux haaix nyungc mbuo daux gaux naaic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo buatc nyei oc, daux gaux naaic camv nyei, mbuo laaic duqv gorngv zoux haaix nyungc oc. Mbuo laaic duqv mbuo qiemx zuqc mbuo tov Tin-Hungh, mienh qiemx zuqc mbuo tengx mienh tov, mbuo nyanc hnaangx mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo daux gaux oc. Mienh butv baengc mbuo daux gaux. Mv baac naaic mv zeiz mouz deic. Da'yietv jiex nyungc mouz deic naaic, daux gaux nyei mouz deic naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh taaih Tin-Hungh naaic gorngv, Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Naaiv Matv^taai Sou 6 zaang 9 yiemc, Yesu njaaux nyei daux gaux waac naaic jiez gorn oc, bun mbuo ceng taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Buatc pou-tong nyei mienh daux gaux hnangv nor nyei fai? Ziouv aah, yie mbuo ceng meih nyei cing-nzengc mbuox. Ziouv aah, yie mbuo taaih meih. Ziouv aah, yie mbuo buoqc zaangc meih. Ziouv aah, yie mbuo a'hneiv meih. Fai gorngv mbuo mienh oc, mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei fai mienh oix haiz nyei. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mouz deic naaic tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv seix zaangc. Mv zeiz tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix oc, mv baac tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh za'eix. Maaih mienh camv gorngv daux gaux kungx tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix, ei yie gorngv nyei waac, Ziouv bun dauh mienh duqv longx, bun dauh mienh duqv longx, bun naaiv bun wuov, tengx naaiv tengx wuov oc. Ei nzengc nyei za'eix. Ziouv tov meih dau nyei daux gaux waac ei nyei za'eix. Mv baac daux gaux nyei mouz deic naaic tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei za'eix yiem naaiv seix zaangc. Ging-Sou ninh gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih nor. Bun nyungc-nyungc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen naaiv ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mv zeiz ei mbuo nyei za'eix. Mienh butv baengc oc, mbuo hiuv duqv naaic Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc nyei fai? Mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov, mv baac mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Deix baav yiem deix kouv naanc Tin-Hungh njaaux nor ziex nyungc. Weic naaiv mbuo daux gaux mbuo gorngv tov bun nyungc-nyungc ei meih za'eix cuotv daaih. Naaiv bun cing mbuo mangc taux yiem Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc, daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, yie oix longc naaiv, oix longc wuov, oix meih tengx naaiv, oix tengx wuov, zoux naaiv zoux wuov, mv zeiz. Daux gaux naaic tov Tin-Hungh haih bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh, haih muangx Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh nyei za'eix. Naaic daux gaux nyei mouz deic naaic hnangv nor oc. Da'nyeic nyungc naaic hnangv nor. Da'faam nyungc daux gaux mouz deic naaic se jiu tong gorngv waac caux Zaangc Diex. Ging-Sou ninh mengh nyei oc heuc mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac daux gaux. Yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 17 yiemc gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Ko^lo^si Sou 4 zaang 2 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc caux Ziouv gorngv waac weic zuqc Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh caux Zaangc Diex gorngv waac. Zorqv Yesu doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc ninh zanc-zanc caux Zaangc Diex gorngv waac. Mbuo sienx ninh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo fungc mv zanc-zanc caux ninh gorngv waac? Norm-norm ziangh hoc zanc-zanc caux ninh jiu tong oc. Naaiv jienv nyei daux gaux naaic bun mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac jiu tong. Da'feix nyungc mouz deic oc, daux gaux nyei mouz deic naaic se mv zeiz gorngv oc tov Tin-Hungh bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih yiem naaiv, yiem tin-dorngh, mv baac tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih yiem baamh gen. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Mbuo buatc nyei oc, Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc. Mbuo daux gaux naaic hnangv nor, tov nyungc-nyungc sic cuotv daaih. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic, ei Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei ziangh hoc. Naaiv nor bun mbuo tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Mv gunv gorngv mv dauh mienh, mv gunv gorngv mv buonc mienh, mv gunv gorngv haaix nyungc sic cuotv daaih, bun mbuo mv deix sic naaiv cuotv daaih naaiv ei Tin-Hungh nyei za'eix yiem naaiv baamh gen. Naaiv daux gaux naaic hnangv nor. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, mbuo zaangc zienh naaic mbuo longc zienh. Mbuo zienh oc, meih oix nyanc naaiv, meih oix nyanc wuov, meih oix nyanc dungz, oix nyanc jai, oix nyanc ngongh, tengx naaiv oc. Liuz ninh zoux liuz naaic hnangv nor, meih gorngv meih jaauv ninh mbuo, meih kungx nduov ninh mbuo, kungx daaih dorh ziex nyungc daaih nduov ninh mbuo zoux, zienh tengx meih hnangv nor. Mv baac cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor nduov. Meih caux ninh gorngv waac naaic weic zuqc meih oix nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh nyei za'eix. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv ninh za'eix cuotv daaih hnangv nor. Naaiv gengh jienv nyei mbuo mangc taux daux gaux nyei mouz deic naaic hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo daux gaux naaic hnangv nor, bun mbuo mangc duqv cing nyei. Mv baac yie oix bun mbuo gauh mangc duqv cing naaic, daux gaux nyei nyungc zeiv fai gorngv daux weic haaix nyungc mbuo daux gaux, weic haaix nyungc sai-gorx heuc Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux. Naaic hnangv nor nyei. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux naaic se benx nyungc zeiv oc, benx nyungc zeiv bun taux mbuo. Mv zeiz oc, mv zeiz gorngv mbuo zuqc nzamc deix waac. Maaih deix mienh gengh zuotc jienv Tin-Hungh nyei waac daux gaux waac nzamc naaic mv zeiz. Mbuo haiz mienh zuotc jienv ganh dauh mienh nzamc daux gaux yaac mv zeiz. Sienx mbuo buatc oc, mv deix naaiv yiem Matv^taai Sou oc, 6 zaang naaiv mbuo buatc taux zoqc zoqc biei nyungc oc. Biei nyungc njaaux taux mbuo gorngv, biei nyungc njaaux taux mbuo gorngv, naaiv bun cing nyei gorngv daux gaux naaic oix zuqc hnangv nor. Da'yietv oc, daux gaux naaic jiez gorn oix zuqc yiem lengc nyei dorngx. Naaiv gorngv taux buonv-deic maengc nyei daux gaux, mv zeiz gorngv dorng zuangx nyei daux gaux. Buonv-deic maengc nyei daux gaux naaic mbuo zuqc yiem lengc nyei dorngx daux gaux. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 6 gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh, guon jienv gaengh caux meih nyei Zaangc Diex gorngv waac, meih nyei Zaangc Diex buatc meih, Zaangc Diex caux ninh gorngv waac. Naaiv jienv nyei, mbuo daux gaux naaic, maaih ziangh hoc mbuo zuqc dorng zuangx daux gaux, naaiv benx dorng zuangx nyei daux gaux naaic, mv zeiz gorngv taux naaic. Mv baac naaiv lengc jeiv njaaux taux mbuo buonv-deic mienh nyei maengc. Mv gunv gorngv naaiv naaic maaih eix leiz gorngv, mv gunv gorngv meih bieqc gaengh guon jienv fai haaix nor, baac nyungc zeiv hnangv nor, mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo maaih fu'jueiv camv yiem biauv oc, zanc-zanc tiux bieqc tiux cuotv mbui oc, meih mv maaih ziangh hoc dingh jienv caux Tin-Hungh gorngv waac, weic zuqc meih dingh dangh nor maaih ziex nyungc mbui ndanc meih aqv. Hnangv nor meih zuqc bieqc lengc nyei dorngx. Mv gunv gorngv meih bieqc coux gu'nyuoz fai ni, mv gunv gorngv meih bieqc cie gu'nyuoz fai ni oc, maaih norm dorngx dongh mv maaih mienh ndanc nyei dorngx aqv. Naaiv eix leiz hnangv nor, mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, deix baav mbuo yiem biauv maaih ziex nyungc nyauv mbuo oc, ziex nyungc daaih ndanc taux mbuo oc. Liuz nor mbuo zuqc mingh norm dorngx lengc nyei dongh mv maaih mienh nyauv nyei, bun mbuo caux Tin-Hungh ganh haih jiu tong, mv maaih dieh nyungc daaih distract mbuo oc, mv maaih dieh nyungc daaih nyauv taux mbuo. Naaiv yiem lengc nyei dorngx jiez gorn daux gaux naaic hnangv nor. Nzunc baav niouv jienv cie oc, mbuo ganh dauh naaic lengc gorngv guon jienv gingx, mv maaih haaix nyungc ndanc taux mbuo oc. Mbuo nyanc hnaangx ziouc zoux gong nyei mienh oc, cuotv daaih zueiz jienv cie daux gaux oc, mv maaih haaix dauh ndanc taux mbuo oc, zeiz hnangv. Mv zeiz nor yiem ndau nyanc hnaangx dorngx juangc dorngx nor, mbuo hnamv jienv gorngv mbuo daux gaux dangh hnangv mienh bieqc daaih caux mbuo gorngv waac fai mienh bieqc daaih gorngv waac ndanc zuqc mbuo. Naaiv naaic mbuo zuqc longc lengc nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc oc. Mv gunv mbuo zuqc guon jienv cie gaengh fai zuqc guon jienv biauv nyei gaengh fai guon jienv haaix nyungc gaengh fai, yiem mbuo nyei maengc dongh mv maaih mienh ndanc zuqc mbuo nyei dorngx, lorz qangx lengc nyei daaih daux gaux. Da'nyeic nyungc oc, daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv oc. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 7 mingh 8 gorngv, meih mbuo daux gaux ziangh hoc maiv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh gorngv nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv waac camv cingx daaih Tin-Hungh muangx ninh mbuo fai haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Maaih leiz gorngv daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei mienh. Mv zeiz gorngv meih nzamc gorngv daaih dongh deix waac gorngv bieqc gorngv cuotv daaih gorngv gorngv Tin-Hungh youx daaih nor Tin-Hungh dau mbuo oc. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac daux gaux mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei, koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih mbuox Tin-Hungh, gorngv zingx gorngv zaqc nyei mbuox Tin-Hungh. Naaiv daaih hnangv nor, gorngv mbuo nyei hnyouv mbuox Tin-Hungh. Da'faam nyungc oc, daux gaux nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv nyei eix oc. Matv^taai Sou 6 zaang 10 gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih oc, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih nor. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv oc, da'yietv oc, daux gaux nyei mienh oix zuqc jiez gorn yiem lengc nyei dorngx. Daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv. Da'nyeic, daux gaux nyei mienh, da'faam nyungc oc, daux gaux oix zuqc ei jienv Ziouv nyei za'eix. Mbuo oix ei Ziouv za'eix nyei mienh oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo mv haih daux gaux oc. Weic naaiv mbuo daux gaux ei za'eix nor, mbuo haaix zanc gorngv nyei daux gaux waac naaic dongh Tin-Hungh nyei waac, gorngv daaih doix-diuc Tin-Hungh waac nyei daux gaux. Sorng mv ei Tin-Hungh waac, mv doix-diuc Tin-Hungh waac, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz ninh za'eix mi'aqv oc. Mbuo haiz taux maaih ziex dauh, mbuo haaix dauh hnangv nor nyei. Mv baac mbuo zuqc faix fim nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo daux gaux lengc jeiv mbuo daux gaux mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mingh taux mienh butv baengc nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix ninh mbuo baengc longx gorx, mbuo yaac oix ninh mbuo baengc longx gorx. Mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix hnangv haaix nor. Mbuo zungv naaic taux Tin-Hungh za'eix, nduqc nyungc mbuo oix Tin-Hungh zoux naaic bun ninh mbuo baengc longx, zeiz hnangv. Mbuo gorngv daaih nor butv baengc mienh, ninh mbuo a'hneiv gorx muangx gorngv, ov, ninh mbuo hnangv nor nyei, weic zuqc ninh butv baengc ninh oix longx gorx. Mv baac mbuo oix daux gaux naaic mbuo zaah mangc gaax Tin-Hungh za'eix haaix nyungc nyei fai? Mbuo hiuv duqv nyei, Ging-Sou ninh gorngv dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, bun mbuo dingh mv zoux zuiz. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Kouv naanc nyei ziouc sinx mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Dauh baav mienh mv buangh kouv naanc ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh oc. Mv buangh kouv naanc ninh zungv jamv fingx. Maaih deix buangh kouv naanc ninh zungv jamv fingx yiem ninh mbuo maengc. Hnangv nor meih gorngv tov Tin-Hungh tengx ninh, tengx ninh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv longx daaih ninh mbuo aengx baamz zuiz fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc gaax, daux gaux naaic oix zuqc ei Ziouv nyei eix. Da'feix nyungc oc, daux gaux nyei mienh oc, oix zuqc maaih hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Naaiv hnangv nor ninh gorngv, Matv^taai Sou 6 zaang 14, se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv guangc mienh nyei zuiz, meih mbuo tin-dorngh Diex yaac maiv guangc meih nyei zuiz. Daux gaux mienh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv daux gaux nyei mienh naaic zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh. Daux gaux nyei mienh naaic ninh mbuo nyiemc zuiz nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh mv haih haiz oc. Hnangv nor nor mv daan gorngv mbuo nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz hnangv. Sorng mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei mienh, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, daux gaux nyei, mbuo buatc oc, daux gaux ninh hnangv nor gorngv taux, dau taux mbuo gorngv hnangv haaix nor daux gaux naaic, daux gaux nyungc zeiv naaic jiez gorn mbuo buatc hnangv nor. Yesu longc ziex nyungc oc, nyungc zeiv oc, ninh gorngv njaaux taux mbuo daux gaux nyei. Mbuo buatc Yesu nyei maengc naaic zanc-zanc daux gaux, mv maaih haaix nyungc jienv yiem Yesu maengc ninh mv daux gaux oc. Mv maaih haaix nyungc cuotv daaih Yesu mv daux gaux. Yie nzamc daaih bun mbuo muangx oc. Yiem jiex wuom nyei leiz ziangh hoc Yesu daux gaux, ninh cuotv mingh deic-bung-huaang oc daux gaux. Ndaangc ninh ginv sai-gorx ziangh hoc ninh daux gaux, yiem Lugaa Sou, yietc zungv yiem Lugaa Sou nzengc. Ndaangc jiex wuom nyei leiz ninh daux gaux, Lugaa Sou 3 zaang 21 yiemc. Ndaangc ninh ginv sai-gorx ninh daux gaux, Lugaa Sou 6 zaang 12 yiemc. Yiem mbong wuov ninh buatc duqv goiv yienc nzengc wuov ninh daux gaux, ninh faaux mingh daux gaux, Lugaa Sou 9 zaang 28 yiemc. Ndaangc ninh zuqc zorqv ding ziepc nzaangc jaax oc, yiem Lugaa Sou 22 zaang 40 mingh taux 40, ninh daux gaux yiem wuov huingx wuov. Liuz yiem ziepc nzaangc jaax wuov ninh daux gaux, Lugaa Sou 23 zaang 46 yiemc. Nyungc-nyungc sic cuotv daaih jienv yiem Yesu nyei maengc oc, ninh daux gaux caux Zaangc Diex gorngv waac. Mbuo nyei maengc hnangv haaix nor, mbuo mangc taux naaiv. Daux gaux naaic se jienv haic oc, weic zuqc Yesu nyei sai-gorx mv tov haaix nyungc. Yie hnamv taux Solomon, Ging-Sou naaic Tin-Hungh gaax maaih longc haaix nyungc oc. Solomon tov nduqc nyungc, tov cong-mengh. Yesu sai-gorx oc, ninh mbuo mv tov Yesu njaaux haaix nyungc ninh mbuo. Ninh mbuo mv tov Yesu njaaux ninh mbuo zunh doz. Ninh mbuo mv tov Yesu njaaux ninh mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh mbuo tov yietc nyungc Yesu oc, ninh mbuo tov Yesu njaaux ninh mbuo daux gaux. Yiem wuov Lugaa Sou 11 zaang 1 yiemc oc, bun cing gorngv naaiv gengh jienv haic. Weic zuqc ninh mv tov diuh nyungc nyei aqv. Hnangv mbuo gorngv Yesu caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc naaic, haaix nyungc mbuo haih tov duqv oc, mv baac ninh mbuo tov nduqc nyungc naaic, tov Yesu njaaux ninh mbuo caux ninh jiu tong, caux ninh gorngv waac. Mbuo ni oc, mbuo oix tov haaix nyungc? Ging-Sou ninh heuc mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 7 yiemc. Yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov. Zeiz nyei lorqc. Daux gaux naaic koi mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei m'zing daaih bun mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien. Zeiz nyei, mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo yaac zuqc tov nyei. Mv baac daux gaux naaic gauh ndo jiex dongh mbuo qiemx zuqc mbuo tov nyei. Daux gaux naaic bun mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, caux mbuo caux ninh gorngv waac. Mbuo qiemx zuqc oc, hnangv gorngv Ging-Sou ninh gorngv ndaangc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor zuqc tov oc. Mv baac mbuo tov weic bun cing gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo tov Tin-Hungh naaic bun cing gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc oc. Mv baac gauh jienv jiex oc, jangx deix i nyungc naaiv oc, yie gorngv taux jiez gorn nyei waac. Mv baac naaiv da'faam nyungc oc, yie gorngv taux ih hnoi naaic hnangv nor, m'jangc dorn daux gaux nyei qaqv. Naaiv bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc. M'jangc dorn daux gaux nyei qaqv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux lengc jeiv njaaux taux dieh norm buoqc zaangc benx die nyei hnoi, liuz yie jiez gorn njaaux taux mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh. Mv baac mbuo muangx longx naaiv oc, daux gaux nyei qaqv se maiv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac. Mbuo muangx longx naaiv oc, daux gaux nyei qaqv naaic se mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih jiu tong oc, weic mbuo benx Giduc mienh. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv nyei waac mbuo haih gorngv daaih nor daaih gauh haih daux gaux duqv longx. Mv haih gorngv nor mv haih, mbuo buatc oc, ndortv wuom nyei mienh daic oc, Ziouv aah, tengx yie maah! Mv zuqc gorngv haaix nyungc, Yesu aah njoux ninh mi'aqv. Zeiz hnangv. Hnamv daaih gorngv ndaauv deix, gorngv kuh muangx deix, ndortv wuom daic mi'aqv loh, Bide aah, mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh ninh mv hiuv duqv haaix nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah, tov korv-lienh yie maah! Mbuo buatc oc, ninh gorngv hnangv nor hnangv, mv zuqc gorngv duqv naaic daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo hnangv nor caux Zaangc Diex jiu tong nyei aqv. Naaiv naaic se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv nor mbuo hnangv nor, mbuo maaih fu'jueiv oc, daaih tengx mbuo tov nyaanh naaic hnangv nor. Mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv bun nyei nyaanh, mv zeiz gorngv dauh fu'jueiv haih gorngv gorngv waac, yie bun nyaanh ninh, mv zeiz. M'dauh fu'jueiv naaic caux yie daaih tov nyaanh oc, liuz ninh gorngv waac kuh muangx gorx, gorngv waac gaam gorx, gorngv waac yuoqc gorx, gorngv waac qiex longx gorx, liuz yie bun nyaanh ninh, mv zeiz. Yie bun nyaanh ninh weic zuqc ninh zoux nyei dorn. Mv zeiz gorngv ga'hlen mienh mv gunv ninh mbuo gorngv waac ndongc haaix yuoqc, ndongc haaix gaam, ndongc haaix longx baac, naaic mv zeiz nyei dorn oc, yie mv bun. Mv baac nyei dorn mv gunv gorngv ninh mv haih gorngv waac benx, mv baac die yie qiemx zuqc hnangv. Ninh gorngv yie zungv hiuv duqv nyei, mv baac ninh gorngv yie bun ninh, weic zuqc ninh zoux nyei dorn. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, daux gaux naaic mv zeiz gorngv yiem mbuo gorngv nyei waac, maaih qaqv mv zeiz yiem mbuo gorngv waac, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Lomaa Sou 8 zaang 15 mingh taux 16 ninh gorngv, Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die aah! Aa Die. Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv yiemc Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo oc. Weic Singx Lingh zoux gong, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, weic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux Aa Die. Aa Die. Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, mv zeiz gorngv weic mbuo haih gorngv, mv baac weic zuqc ninh benx mbuo nyei Aa Die, benx mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh naamh nyouz. Mbuo zuqc caux Zaangc Diex maaih jiu tong cingx daaih haih gorngv waac. Mbuo maaih fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Maaih deix mienh yie haiz mbuo gorngv, mbuo fu'jueiv naaic caux mbuo mv gorngv waac yietc dangh, mv caux mbuo maaih jiu tong, mv heuc yietc dangh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo heuc mbuo nor, ninh mbuo qiemx zuqc hnangv. Ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nor ninh mbuo heuc mbuo, mv baac mv qiemx zuqc nor mv heuc. Nyungc fu'jueiv naaic hnangv haaix nor, mbuo haiz haaix nor heuc mbuo nor, o, naaic ninh nongc haaix nyungc, nongc haaix nyungc nor heuc yie hnangv. Mv nongc nor mv heuc. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc caux mbuo maaih jiu tong, mbuo zungv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo gorngv mbuox mbuo ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo zungv a'hneiv gorngv bun aqv. Zeiz hnangv. Maaih jiu tong naaic jienv haic, relationship naaic jienv haic bun mbuo. Naaiv naaic hnangv nor yaac Tin-Hungh, ninh gorngv ninh oix dau mbuo daux gaux waac, weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. I^saa^yaa Sou 30 zaang 19 yiemc oc. Mv zeiz weic mbuo tov hnangv, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Daux gaux nyei ziangh hoc naaic, daux gaux nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux m'jangc dorn mienh, mv daan gorngv daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz gorngv yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc maaih sienx fim. Daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc maaih sienx fim. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mbuo ganh zungv sienx oc. Maaih mienh gorngv ndaauv, gorngv camv, gorngv ninh mbuo zungv sienx mbuo ganh gorngv nyei. Liuz Tin-Hungh ei jienv ninh mbuo gorngv nyei tov liuz oc, gengh buatc mbuoqc horngh gormx, gengh mv haih sienx gorngv Tin-Hungh zoux. Mv baac daux gaux nyei mienh oc, mbuo zuqc maaih sienx fim. Yaagorpc Sou 1 zaang 6 yiemc gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv, weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietc mingh mietc daaih nor. Mbuo daux gaux mbuo zungv mv sienx gorngv mbuo tov nyei haac, mbuo zungv mv sienx gorngv maaih Tin-Hungh, mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux, hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh zoux naaiv naaic hnangv haaix nor. Mbuo doqc liuz Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo daux gaux ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx fim naaic hnangv nor. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mv daan gorngv oix zuqc longc sienx fim hnangv, oix zuqc longc nzengc hnyouv oc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, Singx Nzung Sou 119 zaang 58 yiemc, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix oc. Da'nyeic Zunh Doic Douh 7 zaang 14 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix nzaaux mbuo, oix fioux mbuo, mv daan hnangv oix zorc mbuo nyei deic-bung longx. Zunh Doic Douh ninh hnangv nor gorngv oc. Weic naaiv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mbuo daux gaux naaic hnangv nor. Mv zeiz mbuo gorngv nyei waac, mv baac mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc maaih sienx fim. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, daux gaux nyei mienh lengc jeiv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, Ging-Sou gorngv heuc sung jiex cing-nzengc nyei buoz oc. Daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, ninh gorngv yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, Yie oix yiem norm-norm dorngx nyei m'jangc dorn sung jiex cing-nzengc nyei buoz daux gaux. Naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic mbuo buoz mv cing-nzengc lorqc. Mv baac ninh gorngv eix leiz naaic heuc mbuo nyei maengc oc, weic zuqc Yesu fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Ei Ging-Sou gorngv mengh nyei, mbuo mv haih sueih zuiz morh linc mbuo nyei maengc liuz daux gaux naaic Tin-Hungh haiz fai Tin-Hungh muangx nyei. Naaiv hnangv nor nyei Ging-Sou njaaux taux gorngv, Ging-Sou naaic mengh gorngv sueih zuiz morh linc nyei mienh naaic, ninh mbuo daux gaux naaic Tin-Hungh mv haiz. Weic naaiv oc, Baulo se gorngv heuc mbuo oix zuqc sung jienv cing-nzengc nyei buoz. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc guangc nqoi dongh mbuo zoux waaic nyei sic daaih liuz caux Ziouv gorngv waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. I^saa^yaa Sou oc, 59 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc gorngv, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. E^saa^yaa Sou naaiv mbuo mouz laanh mienh horpc zuqc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv taux da'nyeic oc. Yiem mbuo maengc hnangv nor, a'hnoi yie jangx zuqc a'hnoi nyei gauh nauz ninh nyei m'sieqv dorn oc maaih gu'nguaaz. Yie jangx taux yie ganh oc, dongh taux meih maaih gu'nguaaz da'yietv jiex nzunc nor, m'hnoi naaic yie daux gaux oc, gauh camv jiex yie daux gaux yietc hlaax nyeic jiex daaih. M'hnoi naaic haaix nyungc zuiz dongh yie haih jangx duqv taux, haih hiuv duqv taux, dongh maaih deix zungv zoux nyei zuiz, yie zungv nyiemc nzengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yie mv oix bun maaih haaix nyungc dangv jienv, nqaeqv jienv bun yie daux gaux nyei waac, dongh yie tov nyei waac, Tin-Hungh mv haiz. Weic zuqc yie buatc nyei m'sieqv dorn hnangv yungz gu'nguaaz kouv gormx, mv baac yie mv haih tengx haaix nyungc ninh. Nduqc nyungc yie haih tengx naaic, tengx daux gaux hnangv. Weic naaiv oc, yie mv oix bun haaix nyungc nqaeqv jienv. Mbuo hnamv gaax, maaih haaix nyungc meih zoux nyei zuiz nqaeqv jienv Tin-Hungh mv haiz meih daux gaux waac, Tin-Hungh mv muangx meih, Tin-Hungh mv zeiz gorngv ninh m'zing maengh mangc mv buatc meih, mv zeiz gorngv ninh m'normh ndung mv muangx meih, mv baac weic meih zoux zuiz oc, liuz meih daux gaux waac ninh nqaeqv jienv nyei. Mv gunv gorngv meih auv bueix jienv naaiv, maaih jienv yungz jienv gu'nguaaz ndongc naaiv kouv, mv baac meih daux gaux waac Tin-Hungh zungv mv muangx meih, mv haiz meih. Meih fungc oix hnangv nor? Meih oix meih maaih nyungc-nyungc dongh meih zoux nyei Tin-Hungh haiz aqv. Mbuo gorngv, Ov, hnangv naaiv yie nyei auv gox nzengc, hnangv maaih gu'nguaaz, hnangv naaiv mbuo nyei fun ni? Mbuo fun butv baengc mv longx oc. Mbuo oix maaih haaix nyungc nqaeqv jienv nyei fai oc, bun mbuo daux gaux waac Tin-Hungh mv haiz nyei fai? Gorngv mbuo gorngv nyei waac oc, hnangv ndau njongc nor, zuqc taux ndau njongc ndortv njiec daaih mv haiz, weic zuqc mbuo zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc oc. Liuz mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh naaic, ninh hnangv ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv ninh mangc mv buatc, fai gorngv ninh nyei buoz nangv daaih mv haih tengx mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv haih tengx, mv zeiz gorngv Tin-Hungh m'normh ndung daaih muangx mv haiz, mv zeiz gorngv ninh m'zing mangc mv buatc, mv baac weic mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv. Mbuo zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv oc. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc gorngv, Se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Mv yiemc Ging-Sou bun yie sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc jangx. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc, se gorngv mbuo sueih zuiz yiem mbuo nyei maengc, sueih zuiz morh linc, sueih zuiz gunv mbuo nyei maengc, sueih mbuo ganh nyei maengc ei zuiz naaic, mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh maiv muangx. Weic naaiv oc, mbuo zoux daux gaux m'jangc dorn oc, mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc. Ndaangc mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, yie maaih haaix nyungc zuiz nqaeqv jienv? Maaih haaix nyungc zuiz yie zuqc nyiemc? Maaih haaix nyungc zuiz yie zuqc guangc? Maaih haaix nyungc zuiz dongh mienh zoux dorngc yie, yie zuqc guangc nyei? Daux gaux nyei mienh oc, oix zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv taux oc, mv daan hnangv daux gaux nyei mienh oix zuqc dengv fai gorngv oix zuqc yiem Yesu nyei mbuox. Yo^han Sou 14 zaang da'faam yiemc gorngv, Meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Hnangv naaic Zaangc Diex weic yie nyei Dorn duqv mienh taaih. Mbuo maiv zic duqv duqv oc, mbuo duqv weic Yesu. Mbuo dengv Yesu mbuox mbuo daux gaux naaic hnangv nor. Mbuo daux gaux baac gorngv waac baac, mbuo caux ninh gorngv waac baac liuz mbuo gorngv, Yie dengv Yesu nyei mbuox, maaih eix leiz gorngv yie mv zic duqv duqv, yie mv horpc zuqc duqv, mv baac weic Yesu, weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu zoux mbu'ndongx mienh, weic Yesu zoux domh sai mienh, mbuo duqv naaic weic Yesu. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh daux gaux, daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc, zeiz hnangv. Daux gaux naaic yienc sic, daux gaux naaic yienc mienh, daux gaux naaic yienc maengc. Yaagorpc Sou da'hmz zaang 16 yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Jangx jienv oc, mbuo mv guangc mienh zuiz, Tin-Hungh mv guangc mbuo zuiz. Daux gaux nyei ziangh hoc naaiv mbuo zungv oix zuqc nyiemc mbuo ganh zuiz. Mv daan gorngv nyiemc mbuo ganh zuiz bun Tin-Hungh, mv baac nyiemc zuiz bun laanh. Hnangv naaic meih mbuo zuqc laanh nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, zeiz hnangv. Mbuo nyiemc zuiz, mbuo tengx mienh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv maaih lingc haic. Jangx jienv mv zeiz mbuo gorngv nyei waac, mv zeiz gorngv mbuo gorngv nyei waac maaih lingc maaih qaqv, mv baac weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, weic zuqc mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo hnangv nor caux ninh jiu tong oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv nyei dorn hnangv nor gorngv waac liuz ninh haih tov duqv maaih lingc maaih qaqv, tov duqv bun yie bun ninh. Mv baac weic zuqc ninh caux yie maaih jiu tong oc, yie hnamv haic ninh, liuz yie bun ninh. Naaiv naaic hnangv nor fangx naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac weic mbuo ei jienv ninh nyei eix tov, weic mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, weic mbuo muangx ninh nyei waac. Yo^han Sou 14 zaang 14 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo dengv yie nyei mbuox tov haaix nyungc, yie zungv oix zoux wuov nyungc. Naaiv naaic gengh mbuoqc horngh gorngv, dengv Yesu nyei mbuox tov haaix nyungc, ei jienv Tin-Hungh za'eix. Maaih camv nyei oc, mbuo dengv Yesu nyei mbuox nyei lorqc, mv baac mbuo mv zeiz tov ei Yesu za'eix. Deix baav mbuo dengv Yesu nyei mbuox lorqc, mv baac mbuo nyei maengc mbuo zungv mv zoux ninh nyei dorn, zoux ninh naamh nyouz, maaih ninh nyei jiu tong hnangv dongh mbuo horpc zuqc jiu tong. Tin-Hungh dau weic mbuo ei jienv ninh nyei eix tov, weic mbuo dengv ninh nyei mbuox, weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Mv zeiz duqv daaih weic mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov mbuo mv duqv, weic mbuo mv tov. Mv baac mbuo tov daaih mv duqv oc, weic mbuo tov dorngc daaih longx weic mbuo ganh, mv zeiz weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Daux gaux naaic maiv daan tengx daux gaux nyei mienh, mv baac daux gaux naaic tengx mbuo ganh. Tengx mbuo ganh oc, daux gaux nyei mienh. Yopv ninh hnangv nor gorngv oc, Yopv 42 zaang da'10 gorngv, Yopv weic ninh loz-gaeng doic daux gaux liuz, Ziouv aengx bun Yopv duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv aengx jaa tipv bun ninh gauh camv zinh ndaangc i gouv. Yopv oc, ninh daux gaux oc, ninh doic gorngv ziex nyungc hoic ninh, mv baac ninh aengx tengx ninh doic mbuo tov. Liuz mv daan gorngv ninh duqv, ninh doic mbuo duqv longx, ninh ganh yaac duqv longx. Daux gaux naaic mv daan gorngv yienc mienh, daux gaux naaic mv daan gorngv yienc sic, daux gaux naaic yienc mbuo nyei maengc oc. Mv daan gorngv tengx mbuo ganh hnangv oc. Yopv daux gaux mv daan gorngv tengx ninh doic, tengx ninh ganh, tengx ninh doic mv zuqc dingc zuiz oc, mv baac tengx ninh ganh weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih ziex nzunc mienh zoux haaix nyungc bun mbuo fai oc, mbuo eix mbuo oix jauv mienh nzuonx fai oc, mv baac mbuo dingh dangh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh oc, jangx taux Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor, mbuo nyei yienc nzengc mbuo nyei hnyouv, yienc nzengc mbuo hnangv nor buatc mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, daux gaux tov Tin-Hungh oc, yienc mbuo ganh. Maaih nzauh oc, mbuo maaih nzauh ni oc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv oc haih nqoi daaih, haih bieqc hnyouv, haih bungx hnyouv Tin-Hungh, haih bungx hnyouv Ziouv bun mbuo mv nzauh. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux taux gorngv heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc sic kuonx hnyouv, weic zuqc nzauh nyei jauv mv haih tipv yietc diemv mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz oc, mbuo haih duqv longx daaih. Daux gaux mv daan gorngv yienc mbuo ganh nyei maengc, yienc mbuo nyei sic oc, mv baac yienc Ziouv zoux nyei sic, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo buatc oc, maaih ziex nzunc oc, Tin-Hungh oix dingc ninh nyei baeqc fingx mienh. Mose tengx daux gaux, liuz Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Yienc deic-bung nyei jauv, yienc sic, yienc mbuo nyei hnyouv. Naaiv mbuo buatc Mose mv daan gorngv tengx tov, mbuo buatc Apc^laa^ham wuov, ninh tengx tov, ninh tengx korv-lienh. Ninh daux gaux, ninh tov daux gaux, tov Tin-Hungh mv duqv dingc norm mungv maah, tov Tin-Hungh mv duqv dingc norm mungv maah. Mbuo buatc taux mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo zoux haaix nyungc daux gaux? Mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, bun mbuo zoux bieiv yiem mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo dorh. Hnangv nor maaih haaix nyungc sic yiem mbuo hmuangv doic cuotv daaih, mbuo fungc mv oix mingh lorz Tin-Hungh? Mbuo fungc bun haaix nyungc nqaeqv jienv yiem mbuo caux Tin-Hungh gorngv nyei waac? Mv oix bun maaih haaix nyungc nqaeqv jienv oc. Tin-Hungh oix m'jangc dorn oc, zoux cing-nzengc nyei m'jangc dorn, sung jiex ninh mbuo buoz daaih daux gaux. Mbuo weic haaix nyungc daux gaux, ziouc biux mengh mbuo hnangv nor daux gaux. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor, mbuo zoux haaix nyungc daux gaux, ziouc biux mengh mbuo hnangv nor daux gaux. Daux gaux se maiv zeiz gorngv mbuo oix Tin-Hungh zoux ei mbuo nyei eix, mv baac mbuo tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh nyei eix. Yiem naaiv seix zaangc, Tin-Hungh lengc jeiv nyei oc, dau caux ninh daux gaux nyei mienh. I^saa^yaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh mbuo maiv gaengh tov, yie ziouc dau. Ninh mbuo corc gorngv jienv waac nyei ziangh hoc, yie zungv haiz mi'aqv. I^saa^yaa Sou 65 zaang 24 yiemc. Jang ninh gorngv zuiz dangv jienv bun Tin-Hungh mv mangc mv muangx, mv haiz taux ninh mbuo daux gaux waac, weic zuqc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv gaengh tov, yie zungv dau mi'aqv. Ninh mbuo corc gorngv jienv waac ziangh hoc, yie haiz mi'aqv. Naaiv gengh mbuoqc horngh nyei, Tin-Hungh ndongc naaiv oix caux mbuo jiu tong. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux die mienh hnangv nor, mv baac yie nyei dorn naaic, yie oix caux ninh jiu tong nyei oc. Ninh mv gaengh tov, yie zungv hiuv duqv ninh qiemx zuqc nyei. Mv baac ninh tov nyei, ninh gorngv longx nyei sic naaic, yie gauh fatv oix tengx oc. Corc mbuo nyei dorn gorngv haaix nyungc baac hnangv zunc mbuo nor, mbuo oix nyei fai? Die aah, tov meih dorh yie mingh wuov, tov yie zuqc mingh norm dorngx aqv. Yie niouv cie dorh meih mingh mv baac yie zungv oix dorh mingh aqv. Mv baac se gorngv meih gorngv longx nyei, Die aah, yie qiemx zuqc naaiv. Mv baac se gorngv meih kungx nor, mbuo haaix zanc kungx nor mbuo mingh oc. Meih mv kungx nor mv benx haaix nyungc. Hnangv nor gorngv daaih nor, yie haaix nyungc mv kungx, mv baac yie zorqv nzengc daaih benx kungx mi'aqv loh. Weic zuqc ninh gorngv nyei waac ninh zieqv duqv oc. Gorngv yiem meih ziangh hoc, weic zuqc ninh maaih jiu tong ninh hnangv nor gorngv. Nyei dorn naaic ninh hnangv nor zoux oc, hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, Zuiz yiem maengc se dangv jienv orqc mbuo daux gaux nyei qaqv. Mbuo jangx jienv naaic. Weic naaiv orqc mbuo I^saa^yaa Sou ninh gorngv Tin-Hungh, ninh mv zeiz gorngv ninh mv buatc mbuo, se gorngv ninh mv haih haiz mbuo, se gorngv ninh nyei buoz nangv haih tengx mbuo, mv baac weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv gorngv taux gorngv m'jangc dorn daux gaux nyei, mbuo oix maaih daux gaux nyei qaqv, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc zuiz morh linc mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc zuiz dangv jienv mbuo, mbuo mv caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei fai. Mv baac se gorngv mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv caux Tin-Hungh nor, zuiz torngv jienv nor, bun Tin-Hungh mv mangc mbuo nor, maaih ziex nzunc naaic maaih ziex nyungc domh sic oc, ndongc haaix oix Tin-Hungh haiz. Mv oix bun maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv oc. Mv nyungc sic naaiv daic maengc nyei sic naaic, mbuo fungc haiz mv oix bun Tin-Hungh nqaeqv, mbuo fungc mv zaah mbuo nyei maengc, fungc mv oix guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv gorngv nyei hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, se gorngv mbuo sueih zuiz morh linc yiem mbuo nyei hnyouv naaic, Ziouv zungv mv muangx mbuo. Mbuo duqv jiex, se gorngv mbuo haiz mbuo caux mbuo domh mienh mv horpc daaih, domh mienh mbuo gorngv hnyouv ninh mbuo mv muangx mbuo, mbuo gengh haiz mv benx hiem gorqv haaix jangx maiv dorngx kaux. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux oc, mbuo maiv dorngx kaux, mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc mbuo kaux haaix dauh? Mbuo gorngv oc, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx. Zeiz oc, Tin-Hungh zoux mbuo ndau kaux dorngx, mbuo benx ninh naamh nyouz oc. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor zoux oc, sueih zuiz morh linc ninh mv muangx mbuo nor, mbuo kaux haaix dauh? Yiem Yo^han Sou 9 zaang 31 gorngv, mengh mengh nyei gorngv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz nyei mienh nyei waac, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh ei jienv ninh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Mbuo jangx jienv yiemc Ging-Sou oc. Yo^han Sou 9 zaang 31 yiemc. Tin-Hungh ninh gorngv jienv mengh oc, Yesu gorngv jienv mengh nyei, Tin-Hungh ninh mv muangx baamz zuiz mienh nyei waac, mv baac Tin-Hungh muangx oc, haiz dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv ninh eix zoux nyei mienh. Mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, maaih ziangh hoc mbuo dorngc nyei. Mv baac mv joux waac naaiv gorngv baamz zuiz nor, baamz naaic maaih leiz gorngv zoux jienv zuiz mingh, zoux jienv zuiz mingh oc, mv kangv guangc nyei mingh. Tin-Hungh mv muangx ninh mbuo nyei waac. Mv baac Tin-Hungh haiz dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh, dongh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv ninh nyei eix, ei jienv ninh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo maaih Zaangc Diex ndongc naaiv longx oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ih hnoi oc, Fi^lipv^poi Sou heuc mbuo gorngv, Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo jouh ninh, laengz zingh Tin-Hungh ei jienv dongh mbuo qiemx zuqc longc nyei tov. Daux gaux naaic hnangv nor, mbuo maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo qiemx zuqc tov nyei. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac daux gaux. Oix zuqc longc ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac. Oix zuqc maiv dingh liouh caux Ziouv gorngv waac. Mv dungx gorngv mbuo yiem la'haaix caux Ziouv gorngv waac, maaih deix mienh gorngv baeqc waac hnangv, yie daaih guaih gorngv oc. Gorngv nyei waac oix zuqc mbuo koi mbuo hnyouv daaih, oix zuqc tongx nimc Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo tov naaic mv zeiz tov ei mbuo, mv baac tov ei Tin-Hungh za'eix. Oix zuqc koi mbuo hnyouv daaih. Yesu Giduc ninh gorngv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, mingh taux Tin-Hungh nyei en nyei weic. Yiem naaic qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh korv-lienh nyei ziangh hoc, ninh ceix en bun mbuo. Hipv^lu Sou 6 zaang 16 yiemc. Weic Yesu daic liuz yiem, ninh ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx oc, mbuo haih bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh nza'hmien gorngv, caux ninh gorngv waac. Mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo doqc ninh nyei waac, Ging-Sou, muangx ninh nyei waac, i nyungc hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv kungx mbuox Ziouv tengx tengx tengx, mv baac mbuo mv muangx ninh nyei waac, mv doqc Ging-Sou waac. Mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac liuz, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo haih tov ei jienv ninh nyei waac, Ging-Sou. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux, gorngv taux naaiv oc, daux gaux se bungx hnyouv Tin-Hungh. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv bungx hnyouv mbuo gorngv nyei waac, mbuo muangx longx naaiv oc. Lengc jeiv mbuo zoux jangc dorn nyei mienh, mv zeiz gorngv weic mbuo bungx hnyouv mbuo haih gorngv nyei waac, mv baac mbuo daux gaux naaic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh liuz mbuo doqc ninh nyei waac liuz mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Maaih mienh gorngv hnangv yie gorngv nor, daux gaux naaic la'guaih gorngv baeqc waac hnangv lorqc, haaix dauh haih daux gaux nyei? Wuov nyungc zoux haaix nyungc sai-gorx mbuo heuc Yesu njaaux ninh daux gaux. Cuotv liuz daux gaux oc, ninh mv gorngv taux njaaux yie mbuo zoux naaiv oc. Mv baac ninh heuc Yesu oc, sai-gorx mbuo heuc Yesu njaaux ninh daux gaux. Daux gaux naaic mv zeiz zuotc, mv zeiz nzamc nyei waac, mv zeiz hoqc nyei waac gorngv daaih. Mv baac daux gaux naaic mbuo koi nqoi mbuo hnyouv daaih caux Tin-Hungh gorngv waac, weic mbuo doqc Tin-Hungh waac liuz mbuo gorngv ninh nyei waac mingh caux ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv wuov nor caux ninh jiu tong, mbuo hnangv wuov nor caux ninh gorngv waac. Weic naaiv zorngv mbuo buatc Tin-Hungh njang-laangc nyei Tin-Hungh, zeix nyei nyungc Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz Tin-Hungh, mbuo caux ninh gorngv waac naaic hnangv yiem loz-ngaengc waac gorngv nor, hnangv I^saa^yaa gorngv nor, bun yie gorngv nyei waac zoqc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo haih gorngv waac, se gorngv mbuo haih gorngv waac, naaiv mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong. Zien nyei lorqc, fih hnangv nyei gorngv waac yaac mv zuqc gorngv zuqc zuotc mienh daaih. Dongh meih haih gorngv nyei waac, mv gunv mbu'ziex baac meih caux Tin-Hungh gorngv. Meih gorngv meih mbuox meih nyei hnyouv taux Tin-Hungh. Mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux orqc, hnangv sai-gorx nor. Lengc jeiv mbuo zoux m'jangc dorn mienh, Tin-Hungh heuc mbuo zoux m'jangc dorn mienh sung jiex cing-nzengc nyei buoz daaih caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux. Yiem biauv zeiz, dorng juangx zeiz orqc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc ih gitv lungh ndiev cuotv daaih hnangv nor nyei fai? Hnangv gorngv mbuo heuc juangc jienv daux gaux nor, mbuo buatc orqc, buatc sieqv dorn i gouv, buatc m'jangc dorn i gouv daaih. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh orqc, naaiv nuqv taux mbuo nyei maengc, nuqv taux mouz laanh mienh maengc. Ging-Sou orqc, Tin-Hungh paaiv mbuo daaih zoux bieiv dorh mbuo hmuangv doic. Mbuo dorh mbuo hmuangv doic mienh, mbuo mv oix maaih haaix nyungc nqaeqv jienv mbuo, mbuo caux Tin-Hungh nyei daux gaux waac. Yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo oix dorh mbuo nyei hmuangv doic yiem daux gaux nyei jauv, oix njaaux mbuo hmuangv doic bangc kaux Tin-Hungh. Naaic hnangv nor orqc, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv yie mbuo nyanc fai yie mbuo hopv, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Ziouv njang-laangc buangv nzengc, mv qiemx zuqc mienh tipv haaix nyungc. Mv baac mienh mangc mv buatc Zaangc Diex, mienh mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac mienh mangc buatc Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo aengx Tin-Hungh nyei fai? Mienh buatc taux yie mbuo maengc, buatc taux yie mbuo zoux nyei sic, buatc taux yie mbuo daux gaux nyei jauv, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei fai? Ninh mbuo oix taaih Ziouv nyei fai? Ninh mbuo oix daaih lorz Ziouv nyei fai? Oix hiuv duqv Ziouv fai oix sienx Ziouv nyei fai? Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo zoux m'jangc dorn mienh nyei gong gengh jienv haic yietc nyungc. Lengc jeiv mv yiem Ging-Sou ninh gorngv heuc yie mbuo mouz laanh mienh sung jiex cing-nzengc nyei buoz. Cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux yie mbuo, yie mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac laengz zingh Yesu nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, bun yie mbuo guangc nqoi nyungc-nyungc daaih haih nyau yie mbuo, haih baeng yie mbuo, nyungc-nyungc zuiz daaih haih torngv yie mbuo, haih torngv yie mbuo nyei daux gaux waac caux Zaangc Diex, bun yie mbuo haih zanc-zanc, mv gunv gueic jienv fai souv jienv fai nqipv jienv m'zing fai nungx jienv m'zing fai mv gunv niouv jienv cie fai mv gunv mingh haaix ndau, mv gunv zueiz njiec fai jiez sin fai mv gunv mingh haaix norm dorngx, mv gunv lungh ndorm lungh aanx lungh muonz, mv gunv haaix zanc baac, Zaangc Diex, bun yie mbuo zanc-zanc longc yie mbuo nyei maengc caux Ziouv gorngv waac, longc yie mbuo nyei hnyouv caux Ziouv gorngv waac, bun yie mbuo doqc Ziouv nyei waac, bun Ziouv caux yie mbuo gorngv waac, zanc-zanc maaih jiu tong, maaih naaiv nyungc jiu tong, maaih naaiv nyungc relationship. Zaangc Diex, yie zueiz jienv naaiv, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo jiex daaih ndongc haaix lauh dongh ninh mbuo caux Ziouv gorngv waac. Ziouv hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Zoux m'jangc dorn nyei mienh, tov Ziouv bun ninh mbuo jiez sin daaih, nyie jiez daaih, fingv jiez daaih, bun ninh mbuo jiez gorn benx daux gaux nyei m'jangc dorn, daux gaux nyei nqox, daux gaux nyei die. Weic ninh mbuo hnangv nor zoux, zorqv ninh mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex nor, mv daaih gorngv yienc ninh mbuo nyei maengc, yienc ninh mbuo hmuangv doic, yienc ninh mbuo nyei sic, yienc yiem ninh mbuo hlen nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Maaih camv nyei jiex daaih, mv gunv gorngv m'sieqv dorn fai m'jangc dorn, maaih ziex dauh yie mbuo, Zaangc Diex, yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mv baac ziangh yie mbuo nyei maengc haih jangx mv maaih Ziouv nor, yie mbuo zungv caux Ziouv mv jiu tong. Maaih deix yie mbuo caux Ziouv jiu tong nduqc dangh dongh yie mbuo nyanc hnaangx ziangh hoc fai dongh yie mbuo jiez sin nyei ziangh hoc, buoz njormh ziangh hoc hnangv. Mv baac mv longc yie mbuo buonv-deic maengc zorqv daaih yiem jienv, gem jienv nyei dorngx, yiem jienv dorngx dongh mienh mv nyauv yie mbuo nyei dorngx, lengc jeiv dorngx caux Ziouv gorngv waac jiu tong. Yiem ih hnoi mingh bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih hnyouv daux gaux, maaih hnyouv zorqv lengc nyei ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong, muangx Ziouv nyei waac, haiz Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyiemc yie mbuo zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, bun mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv dongh yie mbuo caux Ziouv gorngv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Mouz laanh mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo haih gorngv mbuox Ziouv weic Yesu Giduc zoux domh sai mienh. Ih zanc yie mbuo haih mouz laanh mienh bungx laangc nyei bieqc Ziouv nza'hmien caux Ziouv gorngv waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en weic naaiv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.